Abatuura nibagira ngu tibaine maizi, ekigyerikani kiri ahagati ya shiringi bitaano na rukumi okugataho aha nyanja, aga National Water gakaburira kimwe, tibaine mashanyarazi, ebikondo bihikire omu Trading Centre tibyahika mu byaro kandi amashanyarazi tigariho, tibaine Health Centres, tibaine nguuto, tibaine n'obuheereza obundi nk'amashomero g'omutindo. Obed Atukunda, omuhwezi wa Chairperson wa Hamuhambo Town Council ahamize ebi yaagira ngu embeera ni mbi omu mwanya gwe. Amaizi owaitu kunu Hamuhambo Town Council ejirikaani ni shiringi bitaano, ejirikaani bumwe ni shiringi rukumi. Mbwenu kugataha turageya hare munonga. Mbwenu tukabire turetenga kugira ngu tutunge amaizi ga Rwesindika ninga shi aga payipu kugira ngu tubaase kugira oku twaganyirwamu. Naagira ngu hahwireho emyaka 15 amashanyarazi gatakusimbuka okuhika omu byaro. Ayongyeire yaagira ngu gavumenti ekabaraganisa kooransi kwonka na hati tibakagireebaga. Eky'entambura nakyo tikiri mu buteeka ahabw'okuba tutwire obwire buraingwa gavumenti eraturaganisa ngu erenda kutuheereza kooransi kwonka kooransi Kumara nk'emyaka nka 40 baragituraganiisa n'okwitsa n'eriizooba tutakagibonaga. So omucuucu n'ekintu kiratukwatamu munonga. Abaturagye nibagira ngu aha Muhambo Town Council harimu National Agricultural Research Organization erikwetwa Kacwekano, omwanya ogw'okukoreramu embibo z'ebyokurya ebihingwa bitari bimwe na bimwe kwonka ngu gavumenti tekahinduraga ahari za breeds z'ebyokurya okugira ngu bahingye baguze ebyokurya ebiri aha mutindo. So ekikwasikenye na n'amataka gaitu, egi faamu ekaba eratuyamba kugira ngu babaase kwija bagakyebere batugambire ebiraburamu, ebiriisa birabura omu mataka reero tubaase kubyongyeramu. Kwonka turikushanga turafa kuhingirayo. Son Twesige Kabali naagira ngu gavumenti ebinge ekitongore kya Umeme ahakuba kiremirwe obuheereza bw'amashanyarazi. Amashanyarazi gari on off. Gatusiisire ebintu, ebyoma bifiire, abarawerudinga, ekitongore eki kya Umeme bayenda bakiiheho batuteereho ekindi kitongore. Abataka nibasiima gavumenti ahabw'esente za Parish Development Model kwonka nibenda gavumenti eyongyere amaani omu bantu abaine entaranta. Gavumenti ereebe munonga munonga omu bintu by'entaranta turabyetaaga. Eeh turajiganyirwamu ahabw'okuba at times haine obu turazaho tupangiseyo nk'eitaka tuhingeyo emondi namwe. Hamuhambo Town Council einemu ebyaro nka Kataraga, Kyarujumba, Kyabuhinga n'ebindi kandi emituurire y'abantu ni mibi ahabw'okubura obuheereza burungi. Amakuru aga gashakwa Keeta Tuzaariirwe.